Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Julai 2026, cúkkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, aijja 17 taríkor din Bormar military council hókumote Shan state ore mukammal tor uore kontrol gorí faijje héne hoi elan goijje. Yar baade yíantu tíaiyare Polwar hékule zibá Mog bagir dhái asé, íbar uore hámla gorí yíano cúru goríbo héne hoi elan goijje. Ar ehón military fouji karwai cúru gorí lotiyare ziín eskul ókkol, yar baade hospital ókkol, aró hókumotor ziín idara ókkol asé, iín beggúlun mukammal tor uore wafes kontrolot aní faijje. Ar Shan state or mazé asé de, zibá Shan state or bagir dhái CNF asé, híbar loi 2023 or mazé yó ódde mukabela óil. Yar baade takriban kessú thaim 6 mac foijjonto CNF or átor mazé accíl, ar motto ódde 2023 or mazé wafes loi félaiye. Yar baade ar motto 2024 ot óil, yar baade ar ebbar ódde CNF or átor mazé gil goi. Yar fore goto háilla 16 tarík 2026 or mazé ar ebbar furafuri kontrol military council e gorí félaiye héne hoi elan goijje. Ar ehóno military council e mozbut karwai goredde asé. Yar baade ziyán Shan state or bazaiyare Polwa asé, ziyán Mog bagir adda, yíanor karwai yó cúru goríbo héne hoi elan gorí baade ehón Mog bagir torfóttu yó aijja kúla challenge diyare military council hókumotore hóbordar goríyare 2027 or age age guñça Arkanore Mog bagiye kontrol gorí félaibo héne hoi elan goijje. Challenge di baade 2023 or mazé lorai Mog bagiye cúru goijje. Yar baade ehón foijjonto 14 wán Arkanor town furafuri Mog bagir hátor mazé kontrol asé. Yar baade muúntu zai bari takotor sáñte military council hókumotor loi lorai mukabela gorí ziín kontrol asé híin de already táibo. Baki ziín kontrol nai de town asé, iínore yó mukammal kobza gorí baade fota ói giyé buli hoiyare elan goríbar toiyarir mazé asé de híyan aijja e zalem nazi Mog bagir sordar Thoiman Engeye elan goríyare challenge di hoi diyé de. Ar ehón foijjonto ar Thoiman Enge aró hoódde tinnán baki ziín town tái giyé goi kobza gorí no fare de, iínore kobza goríbolla bari takotor sáñte lorai mukabela hár paçottu jari raikké héne hoiyó elan goijje. Yar baade arekkán zoruri hóbor, aijja 17 taríkor din Amerikat asé de International Crime Group, ICG r torfóttu ekkán report niyalaiyé article loiyare lamba gorí. Yían óiye de Bormar mazé ehón bagi ókkol asé de héçe bútore beggúlonottu aró behétor takotwar bagi zibá e Mog bagi asé híba héne hoi International Crime Group or torfóttu elan goijje de híyanore ehón Mog bagir media ókkolor mazé hítarar sabaci ar ítara International Crime Group or boiyanore Mog bagir kamiyabi hísafe elan gorér. Yar baade ehón foijjonto Crime Group or report or mazé zibá Bormar mazé takotwar bagi ar siyasi aró hár halotor mazé takriban Arkanor mazé 75 hissá foijjonto, 75% tarar kobzar mazé aigiyé goi Mog bagir. Ibá uggúa muúntu zaiyare bodda siyasi party ar bodda endilla difayi party hísafe sobut óibo héne hoi Amerika Washington or mazé asé de Azad Policy Group uggúaye yíanore furafuri tahkik goríyare report yíanore niyalaiyé héne hoiyó leikké de asé. Ar edda hottú Bormar mazé beci hissá kuwot ehón bagi ókkolor boni giyé goi, héçe bútore Mog bagi ULA ye hás goríyare Shan State ar Bangladecor border eleka Polowa town border iínore mukammal tor uore kontrol goijje, kobza gorér. Motolob Arkanot Mog bagittú ehón foijjonto 40,000 fouj asé, ar hás gorí Eciyar mazé bodda atiyaror takotwala group hísafe Mog bagi asé héne hoiyó elanor mazé leikké. Aró beci hotá ókkol hoiyé, motolob ehón hás gorí e zalem nazi Mog bagiye Arkanor polosilla, Bormar polosilla buliyare international lobby ókkol estemal gorédde éçe, zibá International Crime Group asé Amerikar mazé, ibá óilde bari takotwala lobby, zibar zoriya duniyar mazé bodda bodda dec ókkol fana ói giyé goi. Onora hás gorí Ruáingar tojrubakar siyasotdan buzé ókkole sailé hoói faribá, zikká suk diyé híkka toba, héndilla uggúa takotwala gurúp. Ehón Mog bagiye híbareyó átot goijjé. Ar edda hottú Bormar military council hókumotor polisi ASEAN or mazé, ASEAN or takot, Rus, Cina, India, aró endilla dec ókkol ziín asé Thailand or dóilla, iínoré loiyaré Bormar military council hókumote ehón age boçer. Ehón mazór dormiyanor mazé Ruáingar mamela ar Ruáinga ókkol asé. Edda hottú Mog bagiye Amerikar side loi, Amerikar takot kuwotoré hásil goijjé, ar edda hottú Bormar military council hókumote ASEAN or takot kuwotoré hásil goijjé. Mogor Ruáinga ókkol ehón háli hodda loiyaré berar. Ar ziín hóbor ókkol aijja niyóille de asé, Mog bagir torfóttu adde military council hókumotor torfóttu ar international crime group or torfóttu, iín ekkána goríyaré policy maker ókkol Ruáingar bútore asé de leader activist ókkol beggúne zaiyaré horí sonnan bicí zorurot asé. Hom az hom moribár agottú át theng lare hoódde híyan óile hók ada ofan. Héçe bútore ar hodún Ruáinga ókkol asé, ziín WhatsApp University r professor ókkol. Ehón ítara eddúr mahér kabel ógiyé goi de manúic uggúar zubanottú ki niyóledde yián foijjonto age bari hoói fare. Ar manúic uggúa muúntu zaiyaré goríbo de ki yiáno hoói fare, suk sailé héddúr kabel ógiyé goi. Aró bicí kabel óiye de Islamor mazé bodda bodda muhaddes mufti ógiyé goi. Fottí hotár matár mazé zaiyaré Allar hókum, nobir torikar uore iín hoóidde, iín gorídde hén hoó. Yiánot uán bafi nosaá de nize hoódde éçe, ar zonor gibot noóiya hotá, noóiya zútha ilzam laga, iín nobir torika Allar hókumor mazé óit fare, nauzubillah asé. Ar edda hottú ze gurúbolla, ze maincólla híte guarantee der, manúic iíneyo zetodin foijjonto Allar hókum nobir torikar mazé asé, hítaralla zorur ham gorí zaiyum, modot gorí zaiyum, mati zaiyum hén hoói gorér. Mogor ziínolla híte mater manúic iín tablet gorér, dhaháñthi gorér, manúic marer, óiya noóiya maincóre zulum gorér, iíno beggúlun Allar hókum nobir torikar mazé asé néki? Zodi híyan ekkíni gorí bafi saito bóliyaré, cáyot óit fare buzonot aito. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto hailla lóti duniyar international media ar organization, boro boro UN or matahate insani hókkor dhai ókkol asé de, hítarar report or mazé goto hoddin lóti óiye de Khalij Bangal Irauddi doriyar mazé 500 foijjonto Ruáinga ókkol diyán but loiyaré fúrai giyé goi de hóbor yiánoré loiyaré lagatar endilla uggúa international media nái zibár mazé hóbor yián no uçé, ar endilla uggúa organization nái zibár mazé report yián no goré, endilla kessú halot ói táikke. Mogor iín beggúlun zodi e Ruáinga ókkol no zaibar age rukito Adom Sodor dalal ókkol ar Arkanor mazé asé de zalem Nazi Mog bagi Bormar military council hókumot iínor zulum kotole am bordac gorí no fariyaré Ruáinga ókkol jan basaibólla jan diye goi de. Héndilla zodi agottú rukito aijja e halot noóito. Hétolla manúic mora fore sóiyi adde golot óiti no moitti honóttor mazé sóiyi adde golot no. Yá ziyóttor mazé 500 Ruáinga doriyat mori giyé goi, yá duniyai beggúlun yíanor uore towajju diyé. Ar hín beggún óibolla bóliyaré hás gorí Ruáingar local media Mongdu Daily News e goto Julai macor 7 tarík lóti hóbor yían zeéñtte niyóille manúic ín héeñtte hóbor failótiyaré lagatar kucícor mazé accíl. Alhamdulillah, duniyar international community ar media ókkole yíanoré focus gorí híkka nozor diyaré ahéri manúic ín mori zai lapota ói baade duniyai seton óiye. Baade yó hom az hom héndilla halotor mazé yó Ruáingar local report Mongdu Daily News e lagatar endilla koumiyotor mazé behétor ham ókkol anjam di zar aijja bicí bosór lóti. Mogor yíanor fisé ziín Arkanottú, Aikkafottú, oinno oinno thounottú e Mog bagir dalal ókkol, Mog bagir zimmadar ókkol asé, híinoré expose goríyaré duniyar muúntu yíanoré yó zanai diyé manúic íinor moronor sóbob ki ar manúic íinoré hone nigiyé híyan hás goríyaré zibá Aikkafor zibá Mongni ar íbar nam Amino asé de asé, uggúa Borma cádi goijjé. Engunor mazé asé ar Mog bagir dalar íbar meherbani edún maincór jan giyói. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.